Xefe Suku Fatu Makerek lamenta ho aktu komunidade Orlala ne'ebé sunu no estraga komunidade Fatu Makerek nia uma. Xefe Suku Fatu Makerek, postu administrativu Laclubar, munisípiu Manatuto, lamenta no triste ho aktu komunidade suku Orlala balun ne'ebé la iha unidade, hodi sunu no estragus komunidade Fatu Makerek nia uma. Tuir autoridade lokál ne'e, situasaun ne'e halo komunidade sira triste no ta'uk, tanba sira sente la seguru. Karakter ema nian ne'ebá la hadomi malu hanesan Laclubar oan. Maibé Laclubar ho Laclubar sai fali inimigu ba malu. Entaun, situasaun ida-ne'e maka obriga maka atu ko'alia loloos ba Sua Exelénsia Ita-Boot sira-nia prezensa. Situasaun ida ne'ebé maka akontese dia 24 kalan, sira sai ho la iha intensaun, balu hasai la'o husi ne'ebá mai subar ne'e, ferik ida konsege kareta tula, ajuda apoiu fila fali husi ita-nia maluk balu tula lori ba to'o iha Dili, loron rua de'it ferik ne'e mate. Maibé nafatin família la tau ba problema ida. Tau nafatin katak ne'e hanesan destinu tanba ema ferik ona. Ita haree katak situasaun ida grave tebetebes, ita-nia povu sira ho susar tebetebes. Ne'ebé ida ne'ebé maka aproveita Sua Exelénsia maka ne'e, ida ne'ebé maka komete krime, krime ne'e haree kaer ba, haree sulan tiha. Ita hakiak fali kriminozu iha be ita-nia leet ida be ukun an hanesan ne'e, sente katak ami-nia, deskulpa, loloos la ko'alia mais. Hatán ba lamentasaun ne'e, Sérgio da Costa, komunidade suku Orlalan hateten, problema ne'e mosu tanba joven sira husi suku Fatu Makerek mak provoka no tuda uluk komunidade husi suku Orlalan, tanba ne'e hamosu reasaun hodi tuda malu no uma balun hetan estragus no sunu. Sira planu fetu, haruka tiha sira-nia labarik ki'ikoan rua, Lekberek ho nia primu ida, Anone. Sira bá to'o iha ne'ebá, bá hamriik tiha iha alin sira ne'ebé toka hela órgaun ne'e. Kaer liman hotu hamriik, konsege fó han sira. I mosu ida-ne'e, tentativa, sira baku malu iha ne'ebá, sira halai, konsege sira halai tiha. Ami halai mai husi ne'ebá, ha'u-nia aman ki'ik ida naran Zeroni, nia oan mane, baku katuas ne'e dala ida de'it, langsung toba iha fatin, lori bá tama iha ICU. I problema ne'e to'o ohin loron. Problema ida ikus agora ne'e, la hatene ita nafatin sira provoka hela de'it, Maritu ne'e. Nia tuda ha'u-nia alin ida ho nia oan, na'in-rua, fatuk kona nia, iha nia kotuk laran. Mai iha ne'e, ema hotu halai ona dehan sira hosi parte kraik, mai sarani. Ne'ebé hosi parte leten tun hotu de'it. La hatene dehan ida ne'ebé mak loos, ida ne'ebé mak sala. Bá hotu de'it ona, hotu ida-ne'e labarik joven mós barak, feto mós barak, sira balu tama tuda malu, balu tama bá sunu uma, ladún satisfás ona tanba akontese beibeik, mosu provokasaun, hanesan rai-na'in, sente laran susar, se bainhira sira la koopera ona ho ami, tanba bazeia ba iha lei estatál ninian, livru 18 ne'e, hakarak lakohi sira-nia xefe de suku mós hanesan, asina hotu, atu rejistu fali ba iha suku Orlalan. Maibé sira nafatin kontra, sira lakohi atu obedese. Dala ruma sira ko'alia tan dehan ami la'ós ema rai-na'in, ami maka ema fuik, ema leet, ami maka ema pendatan, sira maka sai na'in ba rai ida-ne'e. Ami iha ne'e hasoru nafatin, hasoru beibeik problema ida ne'ebé sira halo provokasaun. Kazu ne'e akontese iha loron 5 fulan ne'e, no hafoin akontesimentu, segunda ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão orienta kedas PNTL atu halo investigasaun, nune'e Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál tun direta hodi halo investigasaun kle'an kona-ba konfrontu ne'e, no suspeitu ba kazu referidu, PNTL detein ona iha Komandu Munisípiu Manatuto, hodi halo investigasaun hodi submete ba Ministériu Públiku. Juliana Maria, GMN.